Ah, ma mi stai scialando proprio tutto quanto, mi stai richiando veramente. Di quando che mi ho affittato la cabina, proprio mi stai richiando. E poi mi sto pigliando tutto questo sole. Certo uno ci fa bene, dopo 11 mesi uno si rompe l'osso da carina travagliando. E poi è giusto che uno si stira a nicchietta nella rina caura. Cavaliere, magari lei si sta richiando, è vero, Nessa Branda? Sarida, Sarida, ma perché non me la stuppi una birra? Che qua stai appilando della sete. Così me la andrummo, no? Ah, che cavolo oggi, ma proprio cavolo. Guarda, nel frattempo porta nicchia pomata, che qua stai abbambando. Così me la strichi tutta in spalle, prima che mi spuntano tutte le papole, no? Ah, bella giornata di sole però c'è, eh? Cavaliere, sta marichiando per davvero, eh? Mazza, mazza, te sta avvenendo. Da sola ci mancava di romina, ma poi non sanno. La cabina si è fatta per 4 persone, perché erano 26, 27, ma poi quando vi ci ride cacarino, guarda. Ma lei, cavaliere, pensa che queste cose sono buone? Bello che l'hai vicino in cabina io, perciò che ci posso fare? Me la sono buttare. Buongiorno signora, buongiorno, oggi tutto qua, eh? Se ce ne avevano altri 4 che ti buttavano, sicuro che. Come va signora? La rina è bella oggi, caura, eh? Ciao Peppuzzo! Oggi non giocare con la palla però, eh? Sai come te la cacuri a te? Io da Cammela, Cammeluzza, vieni qua, Cammeluzza, eh? Non fare voce quando nomini i cristiani però, eh? A te deve essere con Evo, sai quando sono tosti. Beh, magari gemella buttava, oh! Da chi si dipende, dottore, eh? A chi si piace amare poi perché si chiama manca a galla più. Oh, suo marito, come va, signor Sciuto? Mi pare lì avanti da facissimo. Oggi ne facciamo una biscogliata, eh? Se non si imbriaca però, eh? Si buttava a tutti, allora mi pare che oggi potremmo giocare a biscola pazza. Mangia, te le gustare male. Sarida, Sarida, mi sto allontanando, mi capisci, no? Ah, e lei, chi mi acchiappa per spalle lei? Ma che vuole lei di me? I soldi? Lo sai che ci sono io sì già 27, no? E non mi ammutta, se che c'è bisogno che mi ammutta lei? Ma è pigliato tutte robe e tutte cose! Ma come, da questa tanta gente lei mi ammutta? Ma perché ci pare che non ce la pago la cabina? O sogno come a tutti chi che pagano a cambiare? Cavaliere, ci dice lei che sogno un signore! Che a casa mi ha mezza mammaglia, per davvero! Ma perché sta scappando, cavaliere? Cavaliere! C'è paura, cabina, magari tu!